Jadi itu kiringangi bere selleng. Tapi kalau dikirimkan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iyatu salawat e tujuanna untuk syafaat. Iyatu salawat e tujuanna untuk syafaat. Iyatosi bere sellengnge tujuanna untuk terkoneksi sibawa Nabitta. Jadi ero tau panritae biasae mannippi siruntuk Nabitta mengajarkan makkeda, kalau mau mimpi ketemu Rasulullah, perbanyak mengucapkan salam kepada Nabi. Kita pegaiwi, bere sellengiwi Nabitta, kemudian kita memohon kepada Allah. Makanya upasengi, yako meki matinro ko wenni, ajenneki sempurna, tale pakeatta makanja-kanja e tapake matinro, aja napake sembarang, kemudian memang niatkan takiringangi bere selleng Nabitta, nappa taniakeng untuk minta tillauwi Nabitta nahadere okki lalenna tinrota. Ya kongka tau de nengka nannippi siruntuk Nabitta, kemungkinan dia tidak pernah meminta. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan seluruh anggota DPRD yang sempat hadir, ada dari Gerindra, Demokrat, dari PKB, dan juga terkhusus dari PDI, juga terkhusus kepada Sohibul Bait yang telah melaksanakan acara pada siang hari ini. Magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala siruntuketta dalam acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitongenna tania na maulid. Peringatan Maulud Nabi. Bukan maulid. Kalau maulid itu waktu kelahiran, berarti hanya bulannya Rabiul Awal. Tapi kalau maulud, orangnya yang diperingati. Berarti kelahirannya Rasulullah. Jadi kalau maulid, waktunya. Kalau maulud, orangnya. Makanya Rasulullah itu diperingati kehadirannya di muka bumi. Nah, magi-magi kehadiran temaneng seluruh alim ulama, tokoh masyarakat, para imam dan petugas syara, Bapak Kepala Puskesmas, dan seluruh tamu undangan, wabil khusus kepada Bunda Hajah Halijah dan senior saya sekaligus guru, kakanda yang sangat luar biasa. Alhamdulillah, terima kasih nasaba kita bisa bersilaturahmi pada siang hari ini. Namo mani sitongenna ya wettu tinro. Mestinya kita tidur itu sesudah sholat duhur, karena disunnahkan mengistirahatkan diri. Tapi dipakai gunai untuk melaksanakan peringatan Maulid Nabi. Mamagi-magi nengka barakka wedding ilolongeng, untuk yala boko tamawari, untuk moloi kampong ajjancengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, sitongenna narekko to melo mabbicara akkacioreng lao ri Nabitta, siddi bawang sipa'na Nabitta yala, amanni kampong. Siddi bawang. Tidak ada lagi masalah. Polisi de nagaga jamanna. Tentara de nagaga masalah. Jaksa de nagaga kara-kara napettu. Siddi bawang. Aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Alomoiyangngi padammu rupa tau, mudahkan. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Di mana pun kita berada, aja takkeda pajaba pade. Mancaji imangi, aja tasussai makmutta, malampe ladde bacana cerroko. Mapeddi uttuna tauwe depa napaja mancaji imang. Istilahnya bacaan salat jangan dipanjangkan. Makanya Rasulullah itu meminta ketika engkau jadi imam pendekkan bacaan supaya orang tidak terbebani. Jaji dena mancaji sussa. Pamimpingi makoto, ustaz makoto, maccarama aja na metta ladde. Cakkaruddu ni te natuli engka mupa maccarama ciapa aja. Iya, makanya narekko yulle malai aja tasussai padatta rupa tau, insya Allah aman kampongnge. Kemudian saya wasiatkan, iyatu Nabitta Bapak Ibu sekalian, Rasulullah itu adalah seorang yang sangat pemalu, matanre siri, matanre siri Nabitta. Iya namelo iyaccori he. Tania makkunrai Nabitta aroane, tapi luar biasa. Tapi iyatu matanre sirie ko kui makkunraie makanja ladde. Ana iya aroanewe makanja, tapi liwai kanjana ko kui makkunraie. Bahkan makkeda Nabitta engka 10 tau de niita ko Puang Allah Ta'ala. Salah satunya makkunraina makurang siri. Okko sori monri matu tidak akan dilihat oleh Allah. Makega yaseng tau matanre siri, termasuk akhlakna makanja, de nalai agagae ko de nialeng. Ko tennia anunna de nalai. Bahkan nanti diserahkan baru diambil. Termasuk ko engka tello nagattu tema ko de nalai ko de nialeng. Meka mitai matu. Tapi tabe, jangan dikasih ego, Pak. Jangan dikasih ego. Dikasih nol egonya, Pak. Satu, satu. Iya. Nggak usah di-setel lagi, sudah cukup. Jadi, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya de nengka nappettu. Jadi, menumbuhkan kecintaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta dua aga-aga maladde nappasengeng tau panritata lokko Nabitta. Dan itu juga adalah perintah Allah. Yang pertama adalah mengirimkan salam. Yang kedua adalah mengirimkan salawat. Jadi dua. Ikiringengi bere selleng Nabitta, ikiringeng toi paddoangeng asalamakeng. Iyaro passuroanna agamata dua. Kiringengi Nabitta bere selleng, ikiringeng toi salawat. Iya ko bere. Satu. Iya ko bere selleng, makkedaki, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itulah yang disebut dengan salam. Iya ko salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Biasana idi makkedaki, mari kita mengirimkan salam dan salawat. Tapi yang paling sering kita hanya mengirimkan salawat, tidak mengirimkan salam. Padahal iya ko bere selleng ikiringengi Nabitta, itu untuk terkoneksi langsung dengan kita. Pamakkeda Nabitta, siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka aku akan pasti menjawabnya. Jadi, iyaro sitongenna bere sellengnge lao ri Nabitta, pasti nabali Nabitta ko mabbere selleng. Makanya ko tabbere sellengngi Nabitta, ko puraki massempajang, bisa kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi." Satu, satu. Jadi itu kiringangi bere selleng. Tapi kalau dikirimkan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iyatu salawat e tujuanna untuk syafaat. Iyatu salawat e tujuanna untuk syafaat. Iyatosi bere sellengnge tujuanna untuk terkoneksi sibawa Nabitta. Jadi, iyaro tau panritae biasae mannippi siruntuk Nabitta, mengajarkan makkeda, kalau mau mimpi ketemu Rasulullah, perbanyak mengucapkan salam kepada Nabi. Kita pegaiwi, bere sellengiwi Nabitta, kemudian kita memohon kepada Allah. Makanya upasengi, yakko meki matinro ko wenni, ajjenneki sempurna, tale pakeatta makanja-kanja e tapake matinro, aja napake sembarang, kemudian memang niatkan takiringangi bere selleng Nabitta, nappa taniakeng untuk minta tillauwi Nabitta nahadere okki lalenna tinrota. Iya ko engka tau de nengka nannippi siruntuk Nabitta, kemungkinan dia tidak pernah meminta. Jadi itu sama dengan anggota dewan. Narekko de tundangi, mungkin tidak hadir. Pak Bupati makkoto, aja tamacai ko de nengka nahadere ko bolata, karena mungkin kita tidak pernah mengundang. Tapi kita coba gare, setiap hari kita mengundang Pak Bupati, mungkin hari pertama sampai ketiga tidak datang, tapi patappulomi essona tolli-tolli, pasti dia menyempatkan waktu untuk hadir. Makko matitu Nabitta, setiap meloki matinro, coba undang Rasulullah dengan mengucapkan salam. Insya Allah Rasulullah akan datang. Magai untuk terkoneksi sibawa umma'na. Dan ini penting saya sampaikan. Najamin Nabitta, nigi-nigi tau pura mannippi siruntuk Nabitta, namo cicemmi, maka dia akan mendapatkan syafaat di yaumil akhir. Namo cicemmi tau pura siruntuk Nabitta dalam mimpinya, pasti iyatu tau yalengi syafaat okko Nabitta. Tapi aja tapetturenno, tania mimpi bawang wedding lolongeng syafaat. Termasuk orang yang banyak bersalawat kepada Nabi juga dijanjikan syafaat. Iya, mega motu tau ijanci syafaat. Orang yang melaksanakan sholat fardu lima waktu istiqamah dan menjawab azan juga dijanjikan syafaat. Yang kemagampang ladde, iya ko wenni Juma'i. Assalawaki lokko Nabitta ke 100 setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan syafaat. De nagaccau gampangi kapang ero. Iya. Tapi iyaro salawae, aja na sembarang massalawaki, aja ni baca bawang. Makkeda to panrita pahakikie, iyatu salawae, yako to makkeda Allahu, Puang Allah Ta'ala mingerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mingerang. Ala, Puang Allah Ta'ala mopa mingerang. Makkadapo Muhammad, nappa mupalette lokko Nabitta. Iyanaro yaseng salawa lettu. Pa mega tu tau massalawa nabaca bammi. Makkeda bammi, "Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad." Namo dakkoroe macca mato massalawa. Namo dakkoroe macca to mabbere selleng. "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Tapi salamnya tidak ada hakikatnya. Salawatnya tidak ada hakikatnya. Idi atanna Puang Allah Ta'ala umma'na Nabitta, tatari hakiki salawatta, iyanaritu kenroi tattumpu paringerrangnge ri wettu ibacana Allahu, kenro tui tattumpu paringerrangnge ri wettu ibacana masolli, kenro tui tattumpu paringerrangnge ri wettu ibacana ala Muhammad. Jaji okkoi Puang Allah Ta'ala, nappa tabawa lokko Nabitta, iyana tiaseng salawa lettu. Yako iyatu naamalkan tauwe, insya Allah itu bisa tembus. Tapi yako massalawaki matteru na de natennang atitta, berarti engka masalah dalam tata cara salawat kita. Aja na to mabela, namo engka kabel, namo engka kipas angin, narekko degaga staronna, maka dia tidak akan menyala. Namo massalawako, kalau energinya tidak terkoneksi, itu tidak bisa membangkitkan. Makko matitu sitongenna salawa'e lokko Nabitta. Namo tabaca makkoling-koling, narekko tidak terkoneksi, nasaba mungkin cara membacanya yang keliru. Makanya upasangi, Ternyata iya tu makkeda ilagoreppa. Ternyata itu makkeda makanja ladde bacana. Tapi kita berusaha bagaimana kalbu ini terkoneksi pada saat kita mengucapkan salawat kepada Nabi. Aga je hakikatna salawat e, Bapak Ibu sekalian? Yako ibaca Allahumma salli, e Puang, talengi assalamakeng ala Muhammad, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyatu Nabitta yillau doangengngi salama. Tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, nanigi-nigi umma'na Nabi Muhammad atakku, kiringengngi assalamakeng Nabi Muhammad akkaciceng, iya sibawa malaekakku, wala iyatu dengan 10 kali. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Pammase. Aga salawatna malaeka'e? Permohonan ampun. Jaji de tu nakkeda malaeka'e okko idi, "Allahumma salli ala," nappa nateppu asetta, de. Nillau doangemmi okki olona Puang Allah Ta'ala. Fulan bin Fulan, addampengengngi dosana, Puang. Jadi iyatu tauwe ko massalawa'ni, illau doangeng tu yaddampengi dosana. Jadi namo tu de ta istighfar, namo de takkeda astagfirullah, wedding to tassussu dosae. Magai? Iya ko megaki massalawa lao ri Nabitta. Jadi iyanaro magampang. Apa tu istighfar maka to ega? Astagfirullahal azim. Kato baca astagfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Engka to male istighfar sukue, disebut sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa la adika wa adika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalamo? Makanja kadona tapi de napalai. Iya. Tapala iya roba, maka moi ko HP itu. Kita bisa buka Google, tinggal ketik Sayyidul Istighfar. Iyana paddoangeng naseng Nabitta e, degaga paddoangeng napaturungeng Puang Allah Ta'ala, iblis, ibellisi terri sampai matanya bengkak, kecuali Sayyidul Istighfar. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, podangi umma'mu Muhammad. Iya ko nabaca mui ciceng ko wenni, namate iyatu wennie, iya jamingi suruga. Iya ko nabacai ko essoi Muhammad, namate iyatu essoe, iya jamingi suruga. Nakenroki melo mate ko de nokoro. Iya ko de tamate ko essoi, mate ko wenniwi. Makanya diambil zikir pagi dan petang. Tabacai ko mangaribi akkaciceng, tabacai ko subuh akkaciceng. Insya Allah, iya ko iyatu esso yarega iyatu wenni iya mateangeng, makkedai Puang Allah Ta'ala, iya pajamingi umma'mu Muhammad, tamai siru suruga pammaseku. Makanya rugi laddaki ko de tapala iyaro. Iya muro tabaca, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa la adika wa adika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Maponco mi ko yapalai. Iya mi ko deni yapala malampe. Iya. Jadi itu penting saya wasiatkan, tapala iye. Deto na malampe, maponco mi. Iya ko de tapala iyaro, pattutu'na na naraka tapala. Pattutu'na pintunna naraka. Engka tu ibaca, ko to pura massempajang parellu, "Allahumma ajirni." Tapi iya ko iya baca, "Allahumma ajirna minan nar." Akkatellu. Makkedai naraka napodangi Nabitta, podangi umma'mu Muhammad, iya ko nabaca iya katellue, iya tutu'i pintukku na de natama. Iya. Jadi, "Allahumma ajirni," tapi iya ko iya, "Allahumma ajirna." Iya ko na, ipaccioi keluargata. Ipaccioi jamaata. Ya, makanya Pu Imang, nasaba engka Pu Imang hadere, Pu Imang, iya ko mancaji imangi, iya ko puraki massempajang, engka sikkiri tu monrinna sempajangnge, tabaca "Allahumma ajirna." Aja takkeda "Allahumma ajirni." Iya, iya, ko de gaga makmutta, tabaca ti "Allahumma ajirna." Nasaba magai, dalilnya jelas, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Engka beneta, engka anakta, engka indokta, ada keluarga kita, bacakan. "Allahumma ajirna," supaya diselamatkan dari api neraka. De tona malampe, akkatellumi baca. Iya ko mangaribi wedding pagenna akkapitu. Iya ko subui wedding tu pagenna akkapitu. Selain itu tiga kali. Iyanaro pattutu pintunna naraka. Kenapa kita harus cinta kepada Nabi? Nasaba purani napodang maneng Nabitta. Kenroki mitau. Laleng kuburu, jangan khawatir. Ada satu surah, jangan tinggalkan. Suratul Mulk, Tabaraka. Makkeda Nabitta, siapa yang mengamalkan Suratul Mulk, maka dia akan terbebas dari azab kubur. Iyanaro riaseng surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Kenroki mitau dalam sakratul maut, itu Nabi juga sudah ajarkan. Ada doanya. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Minta itu, insya Allah, Allah akan kabulkan. Dena makanja sempajatta, iya ko ijamai sempajangnge kada lalai, kada takkalupaki, kada dena makanja bacana. Sebelum salam, engka napaggurungngi Nabitta, ko lettui fil alamina innaka hamidun majid, nappasengengngi Nabitta, usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Iya ko purani baca fil alamina innaka hamidun majid, ibacani ero, Allahumma a'inni ala zikrika, e Puang, tabantuka untuk simata maringerrang lokko ridi. Wa syukrika, tabantu tokka untuk mancaji attasukkuru lokko ridi. Wa husnil ibadatika, tapancajiangengnga iya ibadahku e, ibadah yang paling sempurna di sisimu. Jadi de nasukku tu ko massempajangi, Pak, maderri katabbereki, makkega ingerang. Mabbaca Fatihaki namo sandala ingerang manetto. Iya, namakko mani bateme pakanjaki tidak mungkin sempurna. Makanya baca doa ini di ujung tahiyat. Tabacai. Tapala moto? Tapala mo, Bu? Hah? Deto? Muhammad. Kega narope doa napala? Maponco mi he. Inilah doa yang untuk penyempurnaan ibadah. Nasaba degaga tau sukku ibadana. Napakanjaki paringerranna ko massempajangi, nalupai rakaatna. Naingerrangi raka'na, napakanjaki bacana, maderri nalupai kada sianrakanni. Tidak mungkin sempurna. Makanya kita baca doa ini. Nasaba degaga tau sukku beribadah. Makkotoro pema degaga tau sukku pappedecenna tu, Pak. Pasti ada kekurangan. Engka tau mabessa, makagala massidekka, tapi makuttu massempajang sunna. Engka to tau magala massempajang sunna, tapi maka sekke ko bali bolana. Engka to tau rajin mabbere jama, rajin massidekka, tapi de nengka nappuasa. Iya, engka to tau makagala mappuasa, tapi de nengka nassempajang. Iya, maddupa-dupang. Setiap manusia memiliki ibadah yang bisa dia hadapkan kepada Allah. Tapi yakko meki yaseng tau kanja, abessa bawanni. Yakko meki yaseng tau mateppe, assempajanni. Jadi, iyako engka tau passempajang, makkedatu te tau mateppe. Tapi iyako engka tau mabessa, makkeda te tau kanja. Iya. Iyako engka passempajang masekke, aga naseng te? We, passempajang tapi saya maka keddi. Iya. Tapi itu biasa anggota dewannya mabessa. Iya. Iya. Saya tidak mengatakan masogo, tidak. Iyaro anggota dewannya mesti memang banyak sedekahnya. Jadi di masa-masa seperti ini banyak bersedekah. De usuroki masogo, tapi bersedekahlah. Utamanya di hari Jumat, sappaki tau kasi-asi tasidekkaiwi. Kita langsung bawakan dengan sedekah dua unsur, makanan dan uang. Aja tateri gambara. Aja ga foto partai. Akkeda caleg nomor 3, ah, jangan. Bawakan, itu wasiat Rasulullah. Engka sahaba'na Nabitta makkutana ko Nabitta, "Mettani puraku mabbaine ya Rasulullah, na degaga kasi anakku. Aga wedding upigau nengka anakku?" Makkeda Nabitta, "Iyako Jumai, sappako pitu tau kasi-asi musidekkaiwi. Nappa musuro millau doangekko. Nasaba pitu tau kasi-asi millau doang mengalahkan 40 orang alim." Iya. Jadi, idi cale'e, toni sappa tau kasi-asi pitu ko Jumai, tasidekkaiwi. Dengan dua unsur, sedekah makanan bisa diisi sedikit amplop. Mungkin 10.000 atau 100.000 atau 50.000. Talengngi, nappa tapodang, "Bu, kalau aroane misalnya makkunrai, Bu, millau tulungnga, engka hajjakku meloka mancaji caleg, engka cedde passidekka walengngi e, millau tulungnga, tillau doangengnga, nawedding siruntuka hajatku." Nah, itu. Itu disunnahkan oleh agama. De nilarang, iyami ko makkedaki, "Engka werre sibagolla. Engka gambarakku, todo ka matu, ah." Itu yang jadi masalah. Iya. Jadi sedekah dibolehkan, itu penting, Pak. Jadi mega tau de napahang. Pamega to tu to salah paham, angkana na bere cale, langsung makkada passogo. Nah. Tapi iya ko isogo ite siba tau massogo, de to gaga ko di? Gaga? Iya, ndak usah khawatir karena tidak ada ji dosanya, Bu. Nah, iya ko massogo ite siba isogo, de to tu namadosa. Iya tu tau massogo e de namadosa, itu tau isogo e de to namadosa. Usappa haddesa na de gaga uruntu. Disogo dan manyogo itu tidak ada dosanya. Yang ada ar-rasi wal murtasi finnar. Isogo siba masogo pada-pada tama ranaka. De to namadosa, tama mi ranaka. Iya. Apa iya ko madosa wedding toba? Makanya Nabi menyebut ar-rasi wal murtasi finnar. Itu. Jadi hati-hati ki, tapi silahkan sedekah. Silahkan sedekah dengan jalan sedekah. Makkedai Nabitta, yang bisa memadamkan murka Allah hanya sedekah. Iyatu passidekkae napatedde caina Puang Allah Ta'ala. Yang kedua itu passidekkae natola abalae. Iya ko mabessa mopi te massidekka, kiasa sedekah. Iya ko aja takkeda sai passidekka dui, tidak. Sedekah itu umum, Pak. Iya mi ko makkedai infak, duina. Iya ko makkedai sedekah umum, illau doang tauwe salama, sedekah itu. Iya tassempajammo, tette massidekkaki, kenri monro. Apa engka tu pabbacana? Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu sedekah. Nasaba illau doangengngi salama padatta rupa tau. Orang-orang soleh. Makanya itu ko to massempajang dibaca itu, "Assalamu alaina," tapassalama ka Puang, "wa ala ibadillahi sholihin," dan orang-orang yang soleh. Jadi passidekka iya tu. Itu barakka. Jadi itu nassempajang mota, Pak, pasti ni lao doang anggo ko tu kampong. Makanya makkeda iya nengka moto massempajang ko tu kampongnge, pasti engka barakka. Kecuali de nagaga tau massempajang ko tu, ya masalah ni. Iya nengka mo, insya Allah engka barakkana. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah, nasa Nabitta, micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Jadi iya ko engka tau tappa yakkali mai, halo, wah, itu sedekah itu. Micawa-cawa cabberu. Iya na biasa napigau cale'e we. Cede-cede tappa yakkasi limanna, halo anggota, wah, tappa anggota. Halo sappo, iya. Iya na terpilih matu tappa tedde sappona. De to nako tau Penrangi, de to ko mimero mako nda. Iya. Tau Penrangi makanja maneng. Iya. Iya. Saya wasiatkan, mega to tu tau protes anggota dewan, na tuli massogo Pak Ustaz, engka mi ati sogo, empai massogo tau e. Aja nagare tatarima tanna de nak bereng. Jangan salahkan, makanya tasawuf itu selalu membalik. Maka tu ega tau, menre umrah tau e. Napotoi alena ki olona Ka'bah, nappa na-share, "Alhamdulillah, baru saja tawaf." Dan sedih, melo siati yacang. Tania tau e melo yacang, iko mapeddi ati, Pak, dega dimu pake jokka. Iya. Lai manre waru tau e nasang, "Alhamdulillah, hari ini kita ditraktir sama letting." Seppia. Tappa makkibua komen na seppia. Melo siati nappita-pita siati. De nappita-pitangi, tai iko mapeddi ati, Pak, de niolliko. Iya tu maega tau malasa make tu, Bu. Iya. Maega. Tauwe malli oto nasebe. Macicil mi tu. Ente gere. Natenniati ku isuro wajai. Makanya kata tau malasa. Makanya aja tama susah. Makanya ko engka masalah jangan masukkan di Facebook, Bu. Facebook tidak ada solusi. Maka apa tega tau cede-cede mappangewa sibalakkainna tappa makkibua status. Aku menyesal. Mega makero, deta nakata Penrange. Tappa makkibua status dasa, "Aku menyesal. Seandainya ku tahu dari dulu tidak bakalan." Nappa malette gambara lope-lope pecah. Sisennang kaduda runtu'i nasawa, mappangewanni tauwe. Tappa makkibua kome yawana, sabar sai. Ini. Deto gaga koe. Tidak ada solusi di Facebook. Ya kongka masalata, meki buktikan. Rewaki matu, akkibuaki status, akkibuaki status. Bikin tulis di Facebook. Maaf sahabatku, siapa yang bisa bantu? Saya punya utang 300.000, tolong dibayarkan. Pasti yawana, degaga millau nomor rekening. Aga pale, palingan makkedani up, up, up. Degaga. Tattambami sussata. Yatona namega rumah tangga masolang makkokko apa? Gara-gara Facebook. Nisseng maneng urusanna tae. Naseng peddi wettanna yanu ko Surabaya. Pura nabuat sapena yanu ko Kalimantan. Mapeddi uttuna yanu ko Bone. Penasa yanu ko Juppandang mapeddi docilinna. Penasa yanu ko Juppa. Oh, nisseng maneng. Padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Na mega bicara, mega nakenna. Tersinggung memenni. Wattungka. Iya. Makanya saya wasiatkan, apalagi tantangan rumah tangga sekarang berat. Mudah sekali terjadi perceraian. Apalagi wanita banyak. Apalagi itu makkokko apa, aronewe masoli itu. Nasaba perbandingannya sudah 1 banding 7. Iya. Tabandi de nasiaga roane, mono makkunrai sigaru-garu. Iya. Iya, kongka roane pura botti cidi engka nang anak dara dega tawana. Iyana tu bahaya. Tapi aja mo tamitau anak dara, Bu, iya tu bahaya janda. Iya tu janda maderri makkasolang. Nah. Itu ga janda koe. Aja ga magello. Iye, tajagaiwi, Pak, Bu. Bahaya sekarang. Iya tu biasa sandala mi ninna tauwe, ulaweng ninna tauwe, motoro ninna tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninna to tauwe. Iya, mega pengalakkai makkokkoe. Apalagi iya tu janda toli mattito itu toli goyang ya. Aku pengen. Oh, itu bahaya lada itu. Error lakkainna tauwe ko iya tu nita. Iya, jagaiwi. Nah. Makanya saya wasiatkan salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Tabaca kapitu ko mangaribi, akapitu ko subui. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa ini, maka keluarga, harta, dan dirinya tidak akan diganggu oleh orang lain, karena Allah yang menjaganya. Tapalani. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Yako meki lebih aman, yako subuh Jumai, bikin air panas. Akkibuaki kopi atau teh. Aduk mengikuti arah tawaf, baca inna anzalnahu. Baru letakkan sendok di tengah-tengah. Pajapi maccenne wae, nappa yakka sinru'e supaya de napang emosian lakkaitta. Baru talengi lakkaitta minungi, sebagian kita minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Degaga aroane mabbaine ko iyatu naamalkan benena. Tapalani. Tapalani, Bu? Inna anzalnahu ibaca, diaduk mengikuti arah tawaf. Subuh Jumat pertama setiap bulan Hijriah. Iya ko pura igaru ipatennangi jolo, pajapi maccenne wae, nappa yakka sinru iya ripake maggaru sambil membaca surah Al-Kautsar supaya suami kita tidak emosian. Nappa yaleng minungi, sisanya harus kita minum sedikit sambil membaca surah Al-Kautsar. Insya Allah suami itu tidak akan menikah ketika istrinya mengamalkan itu. Tapalani, Bu? Iye, bapak-bapak, mohon maaf. Upoda memenni, ya ko subuh Jumai cappuri kopitta. Selamat. Kemudian saya ingin sampaikan begini, Pak. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dulu itu saya takut betul mati. Mitauka biasa mate. Ya ko malasa masela-selang. Tapi setelah saya membaca sejarah bagaimana Rasulullah memohon kepada Allah, justru saya mengatakan, "Insya Allah saya tidak takut mati." Bukan berarti saya tidak banyak dosa. Saya banyak dosa. Tapi karena saya yakin bahwa ada syafaat Rasulullah. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, paponcoki umuru'na ummakku, aja na malampe, supaya kongka kesalahanna de nametta musessa." Itu pesan Rasulullah. Jaji iyaro umma'na Nabitta antaranna mi pulona, de nadapi 1000 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung. Bayangka kongka paboto pa 900 taung tuo, paling kurang 800 taung boto. Tapi ko umma'na Nabitta ennem mi pulona de nasiaga. Walaupun dia berdosa tidak banyak. Nappa makkeda Nabitta, "Yako makkibuai deceng, 10 toki, tapi yako dosa ciddina." Dan itu betul, Pak. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu pammasena Puang Allah Ta'ala ko umma'na Nabitta. Makanya ko engka ustaz cede-cede, tama ranaka, cede-cede, tama ranaka, yako ya tidak. Jalur masuk surga itu sudah dibuka oleh Rasulullah. Bahkan man bana masjidan fi dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Nabitta makkeda, nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, ibangungangi istana ki laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kiasa bangun masigi, Pak, tania makkibua siddi masigi. Yang penting massumbangi okko masigi e, itu sudah membangun masjid. Iya, jadi mesti engka sumbangatta, Pak. Namo de tassempajang engka to bolata ko suruga. Pak, makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, laibangungang istana ko suruga. Makanya, yako de nengka tassempajang, tassumbang, tette engka bolata ko suruga, demi tatama. Iya. Iya, ko meki tama assempajang ya, Pak, goncinna suruga. As-salatu miftahul jannah. Iya passidakkae bola ko suruga, iya sempajangnge goncinna. Jadi assempajangngi tassidakka, ko meloki tama nengka onrotta. Kapa tu tau rajin massempajang de nengka nassumbang, iyanatu tau masessa matu. Dega onronna. Makanya kemudian upasangi assidakka memanni ri wettu kasiasitta, aja tatajeng aleta sogi. Iya ko macipi die makanja ladde to massidakka. Magai, de tulle kalai passidakkata ko kasiasiki iya matu ko sogiki. De natulle. Karena agama itu menghitung persen, Pak. Ya ko engka dita 10 sebbu, tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengngi 5 sebbu. Siaga persen dina nassumbangeng? 50 persen. Ya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massumbangengngi 50 persen, na 50 patu juta, na berenna papada iyaro na 5 sebbu ewe. Nawa-nawaini gare. Iya. Agama itu menghitung nilai, menghitung persennya, Pak. Makanya orang miskin persennya tetap sama. Makanya ko engka tau punna di 1 miliar, sakkana tetap 2,5. 100 miliar tetap 2,5. Tidak berubah persennya. Makanya ko kasiasiki, engka dita 10 sebbu, tassumbangengngi 5 sebbu, 50 persen waramparatta tabbereng. Iya ko tau sogi nengka dina 1 miliar, naisuro mabbereng 50 persen, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. De nulle kale. Makanya idi tau sogi aja tamario ladde makkeda mega sumbangekku, de tulle kale sumbanganna tau kasiasi. Itu hebatnya, Pak, agama, menghargai betul. Jadi aja takkeda iya to aku iya sogi, ai aja na tambah teppa. Tenang ka tau makkeda iya to aku iya sogi mabessa ka aja bawanna. Makkeda Nabitta, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi de nasukkuruki cedde maladde pa ko maegai. Iya ko kasiasi na masekke makeddi ko sogi. Aja na tambah teppa. Iya, makanya dermawan lah, abessaki massidakka. Massidakka nasaba magai, iya mitu toli narampe tau. Makanya ko meki tutu ijata, abessaki massidakka. Abessaki. Ya ko engka parema 45 taung, nappa mabbage-bage passidakka 10 mosso na massidakka tellungesso mo, tappa makkeda te tau kanja, padahal 10 tau mancaji paremang. Iya. Menutupi keburukan dengan sedekah. Iya. Pegaiwi passidekkata. Karena itu juga yang menyebabkan kita bisa masuk surga. Jasa itu yang menyebabkan orang masuk surga. Kemudian, saya wasiatkan, magi tau matotta riolo, Pak, Bu. Seperti ini kita lakukan maulid. Iya tu tau Penrange, tau Sidrap e hampir sama. Setiap tahun biasa mengadakan maulid jolo ko bolana. Kayasa maulid rumah. Pura pi okoro nappa lokko masigi e. Kenapa? Saya baca di dalam salah satu kitab, siapa yang membaca Maulidul Barzanji di rumahnya sekali saja dalam 1 tahun, iya tu sitaungnge de nanre api bolana iya tu tau. Itu barakkana. Iyanatu ampai upasangi, apapun yang kita lakukan, iya ko weddingi abbarasanjiki. Magai, engka haddese'na Nabitta, tidak sempurna iman seorang hamba kecuali dia mencintai Rasulullah, lebih mencintai Rasulullah daripada segalanya. Jadi, depa tu nayaseng makanja sukku teppa'na tauwe, narekko de nayase pappojinna lokko Nabitta daripada apa yang dia miliki. Iyanatu ampai tau matoatta riolo melli oto baru, de napakei otona ko de nabbarasanji. Karena takut kalau mobilnya dia lebih cinta daripada Rasulullah. Cuma caranya dia cinta menyuruh Pak Imam baca barasanji. Nah, makkiro. Mellette bola baru, mabbarasanji. Tapi sekarang orang anggap bid'ah, masuk neraka. Ini yang jadi masalah. Orang tua kita dulu itu meletakkan dasar itu luar biasa. Tapi karena anak belakangan mudah mengambil kesimpulan, itu yang jadi masalah. Termasuk mammaulu makkokkoe mega pasalai, Pak. Tapi mammulani teddeng. Iyaro biasa mappahara, maccutoni wita mammaulu sesa. Iya, jadi makanya upasangi, setiap kegiatan-kegiatan keagamaan, terutama untuk mendatangkan, menumbuhkan cinta lokko Nabitta, jangan tinggalkan. Iyaro gagae, Pak, meloki manre salawaki. Itu menumbuhkan cinta. Tamaki bolata, bere sellengi, assalawaki. Cuma itu ko tau tama bola dua tu paddoangenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Supaya malaikat rahmat itu tidak meninggalkan rumah. Iya. Jadi, ko poleki jokka aja na to langsung tama bolae. Leppangi jolo tu dacci nampa, nappa matteru tama. Karena ada jin yang mengikuti kita, itu supaya dia tidak ikut masuk ke dalam rumah. Makko mati itu ko to makkibua bola, makkeda to ponto riolo, aja mupasilempui babatta mai sibawa pintunna bolamu. Apa iya tu jingnge ko engkai tama, matteru tama bolae. Walaupun jin itu kan tidak terhalangi. Kenroi, iya tu lasae, Pak, degaga lette. Tidak ada penyakit menular. Yang ada itu jin yang memindahkan. Iyanatu nakkeda magampang malasa tauwe ko engka bola sillempu palla'na, sillempu babanna sibawa battamana. Magai nasaba jingnge magampang patama lasa. Apa tidak ada penyakit menular itu dalam hadis. Makkedaki, mengkatta makkokkoe lasa lette, Pak Ustaz e? Tania lasa lette, jimmi palettei. Kalau penyakit yang mau pindah itu tidak bisa. Kalau jin yang memindahkan itu betul. Makanya penyakit menular itu dipindahkan oleh jin. Apa makkeda namo sahabat biasa mapprotes to, makkeda Nabitta, degaga lasa lette nasa mape ko to pole sideppe tau malasa na malasa tokki. Berarti engka lette, makkedai Nabitta, iyaro tau bunga nakennae lasa, niga paletteki. De nagaga sahabat mette. Coba, jadi ko makkedako penyakit menular, niga paletteki tau bunga nakennae lasa. Degaga paletteki. Mape makkeda menular. Dari sinilah, makanya menularnya itu bukan penyakit yang pindah, tapi jin yang memindahkan. Makanya doa tolak penyakit termasuk doa tolak jin. Itu ampai ko to memanre, mabbismillah ki. Mabbismillah ki. Meloki minum, mabbismillah ki. Meki matinro to majjenne. Meloki berhubungan to majjenne to. Mega apa tu tau nambah bamil lo. Monro tona anakna cai podang ada. Tapi ya ko meki makanja wijatta, cinta agama, mappesantreng, de tasuro makkapala nakkapala, imonrinna loro takkibuai. Itu pesan guru kami. Mage, Pak? Aja na makkokkoe. Sesudah sholat duhur. Makanya ada hadis Nabi, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang disebut? Karena di situ adalah tempat yang istimewa, Pak. Ya, ko engka anakta jaji dari hubungan sesudah sholat duhur, sampai sebelum asar, insya Allah itu akan cinta agama. Dena tasuro tama pesantren, alena metto memang pesikola agama. Kemudian yang kedua, sebelum dan sesudah sholat subuh. Sabbara tosi tu nanakku tu. Nggih. Itu anunya. Jangan berhubungan narekko maliwasengngi, magai, bodoh anak-anak. Iya ko massola daki makuttui. Tapi engka bahaya. Narekko cakkaruddui makkunraie nato berhubungan, metta tu nappa mabbicara nana. Sampai 7 tahun itu belum bisa bicara. Iya. Ya nangka nana 5 tahun ni nato lima kadani amma appa lanro cakkaruddu iya tu. Poda memang ni. Deto gaga koe. Iya. Tapi ada di kitabnya Imamul Ghazali. Saya tidak, ini bukan dari saya, hanya menyampaikan pendapat Imamul Ghazali. Magi tomatoatta riolo orang Bugis menjelang Ramadan anaknya dinikahkan. Siminggu melona tama Ramalan napabbotting anakna. Tellungesso melona Ramalan napabbotting anakna. Atau setengah bulan sebelum masuk Ramadan napabbotting anakna. Mega tau makkeda me pake maddamala, tidak. Ulama kita punya tinjauan. Imamul Ghazali mengatakan, siapa yang berhubungan sesudah berbuka puasa sebelum makan apa-apa hanya minum air putih. Sesudah berbuka puasa di bulan Ramadan. Ya ko puraki buka, dena to manre, hanya minum air putih. Kemudian berhubungan, natakko monro dara ya tu makkunraie, itu anaknya bisa menjadi seorang ulama. Itu pesan beliau. Magai, Pu Ima sabaraki, de napake imangnge, Pak melo mancaji imang ko mangaribi. Aja. Aja. Iya. Ini bukan dari saya, itu pendapat Imamul Ghazali, Hujjatul Islam, salah seorang ulama ahli fikih dan ahli tasawuf. Beliau itu mewasiatkan. Saya pernah tanya, biasa waktu tenang ko gurutta, magi na mabbarakka ladde okoro. Aga jawabanna gurutta? Ramadan itu jin sudah diikat, para setan itu sudah dirantai. Yang kedua, kau belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang dirindukan oleh Allah. Kemudian yang ketiga, tempat orang mustajabah ketika dia berpuasa di saat dia bermakan sahur dan saat dia berbuka. Kemudian yang keempat, waktu yang paling mustajabah adalah waktu saat antara menjelang atau sesudah berbuka puasa. Onronna to barakka e nasa gurutta pun. Makanya saya wasiatkan, ini penting, tapi jangan idi kama imangnge manrasaki. Nasalaiki tu sempajang mangaribi. Hanya saya katakan ini pendapat Imamul Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ini saya sampaikan supaya ini menjadi ilmu bahwa orang tua kita dulu menikahkan anaknya menjelang Ramadan itu bukan sembarang, tapi mereka punya dasar. Yang kedua, magi na passiara kubur ko pura botting. Assewe tudang botting, pasti besok pagi langsung ziarah kubur. Makkuagaro negara lainnya tidak ada. Orang Bugis, kenapa dia lakukan itu? Tania kiburu sembarang ilau. Laoki siarai kiburu walli. Kiburuna gurutta Kiai Haji Muhammad Tahir Mallapio. Kiburuna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Kiburuna gurutta Saada. Kiburuna gurutta Kiai Malik Belawa. Datangi kuburan para wali, tabacangi Fatihah, nappaki millau barakka. Aga ipau? Eh Puang, talenga barakka, anak-anak dan keturunanku kala talengi barakka. Pada barakka engkai talengi tau panritaewe. Setelah itu kembali berhubungan. Ya kui tarimai dotta, wedding manci tau panrita wija-wijatta. Iyanatu ampai isuro massiara kuburu. Ini megapo tau pura botting, nenena miaro de na manessa lao nasiarai. Naseng nenemu ya paboto biasa atau bettala ada iya, anu ya, aja bawang. Iya. Ini, tapi mega to salah paham. Ko laiki siarai kuburuna nene, de na paja nagorai. Naso indo upa, engka na po mupure pabbaine he, tanre memang ni aja mula saya aja mokke, iya na jadi masalah. De to ga ko penra makoro. Ha? Kemudian kita itu dalam Islam utamanya orang Bugis sangat sarat dengan simbol. Istilahnya tafaul. Makanya kita membawa seperti ini, ini hanya pesan. Ke batang mutti, Pak. Pasang iyaro. Tale sipa'na iyaro. Malempu. De tu gaga batang mutti majjekko. Iya. Inatu nakkeda tauwe tetto batako nasaba lempu mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng musanre ri indo ambo tamappasiliangeng. Alai sipa'na wae nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu pesan. Iyatu batang utie semakin dikupas semakin bersih. Pada ilala sibai saliweng. Pesannya apa? Pappada-padai bicaramu sibawa pangkaukemmu. Aja naleangi umpo, leangi umpo gau. Pak mega tu toko kiolona makkeda iye, sisenna deki gaga makkeda biye. Ah, ini jadi masalah. Maka kanja jancinna nalari tedda. Majjanci tedda, aga senna, majjanci tedda lari peca. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Karena telur itu adalah simbol manusia. Degaga tello tu makanja libunna. Manusia pun tidak ada yang sempurna. Meki makkeda ustaz, namu ustaz si mega to kesalahanna. Banyak. Makanya jarang ustaz pacoi benena tu loko maccara mabotting ya, Pak, madari nacairi benena ustaz. Iya. Tidak ada orang sempurna. Kenapa? Pasti ada. Rumah tangga juga pasti begitu, Pak. Namo maga hebat nate ahli profesor apa tetap ada saja masalahnya. Makanya yang harus ditata adalah hati, mudah memaafkan. Iya. Ya ko ciaki mappangewa magampang, ya ko mannenna ilakkaita makko bani di makkunrai. Ya ko mannenna i makkunrai, makko bani di aroane, de natappangewang. Apalagi ko mannenna i nato matinro, oi makanja ladda. Insyaallah. Tapi ya ko baineta mannenna raka lalo, Pak, madari tu la salima taung na narampe maneng. Iya, iya. Iya, iya. Apalagi ko engka wati cappa'na, wo, pannanna katonget. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, Iwati, oh, pacecere maneng. Deto gaga. Iya nangka makkunrai nangka wati asenna cappa'na iya dilakkai nasabbarani nannaki gangka mate. Iya. Wanita tapi pasangi. Kalau ada wanita di sini ada wati, angkat pemimpin. Ketua majelis taklim takkai. Maga, itu hebat. Ya kongka nurusu pasti selesai. Itu hebatnya. Nah, iya. Apa newa roanewe kui wati. Apa namo setangnge mitotoki wati. Deto gaga. Iya, jangan ganti nama itu. Saya pernah diajari oleh ulama tasawuf. Nama itu, Nak, nama pilihan, jangan sembarang menggunakan. Kecuali orang itu bersaudari hanya perempuan semua, tidak laki-laki, bisa kau pilih. Supaya ada yang menjadi pembimbing untuk saudara-saudarinya. Kenapa? Karena wati itu pasti wataknya agak keras. Iya. Keras itu. Dena keras maka nama janya mana tidak. Tapi keras itu karena tegas. Makanya orang yang ada wati itu pasti hebat mengurus sesuatu. Itu digarek Megawati. Nah, itu. Ada PDI di sini. Itu. Megawati. Iya. Itu hebat. Tapi saya sampaikan bahwa dalam kehidupan, Pak, ada orang yang diberikan jalur untuk berusaha, ada yang diberikan jalur untuk berdoa. Dalam rumah tangga itu suami simbol bekerja, sedangkan istri simbol berdoa. Jadi makkunrai aja tatokko pole sujud paccappuretta ko sempajangnge ko de tillau doangengngi keluargata dan suami. Mulai dari masalah yang kita hadapi sampai rezeki. Magai, wanita lebih cepat diijabah doanya dibanding laki-laki. Itu kuncinya. Jadi aroanewe ko meloki mabbarakka waramparatta, mabbarakka jama-jamatta, cintailah istri sepenuh hati. Itu kuncinya, Pak. Iya. Itu wasiat saya. Betul, Pak. Makanya termasuk dewan yang terhormat yang hadir, ada kakanda dan juga saya pribadi, bahwa itu konsensus kita. Siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti hidupnya berkah. Itu aja kuncinya. Nappa ko meki mitai, ya ko engka waramparatta, engka duita, engka gajitta, tapi tammanengi beneta, aja tasubbui. Kasih lihat, kemudian minta sebagian. Tapodangi makkeda tabe di, misalnya engka diku 3 juta, tabe talenga 1 juta meka pake, iyanatu 2 juta tala. Magai, ya ko talai 1 juta na pura mona katenni makkunraie, mabbarakka iyatu. Dan insya Allah manessa tonrui lo balancai. Tapi ya ko engka di tasubbu, 2 mi juta tappitang, de tisseng itu matu makkedaga telli nacappu iyatu. Nasaba daicabu berkahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pelajaran, Pak. Makanya itu makkunraie, tangannya itu mendatangkan keberkahan. Makanya saya wasiatkan, cintailah istri sepenuh hati, Pak. Tidak ada pemimpin, termasuk anggota dewan, Pak, terpilih dua periode, tiga periode, ada yang hebat, saya tidak kagum. Itu mungkin karena doa istrinya. Itu. Nggak usah kita jauh, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal dengan tangan besinya? Tapi kenapa dia bisa jatuh? Itu karena Ibu Tien wafat. Wanita hebat yang mendampingi sudah tidak ada. Habibie orang hebat. Berapa lama dia membawa istrinya sampai ke Jerman. Tapi ketika Ibu Ainun wafat, selesai dia. Coba kita lihat sekarang SBY. Di sini ada dari Demokrat. Ketika Ibu Ani wafat, begitu hebat beliau. Tapi kapan dia susah mengambil kebijakan? Di saat Ibu Ani tidak ada di sisinya. Wanita itu sangat hebat, Pak. Karena dia adalah penopang dan tiang dalam rumah tangga. Jangan katakan tidak ada dia kerja, justru doanya yang menembus pintu langit. Dan sebaliknya, kita bisa putar balik. Kalau ada orang mencoba menyeleweng atau selingkuh atau membuat istrinya sengsara, kita negara. Nggak usah terlalu jauh. Pimpinan pondok pesantren banyak sekarang terjadi, Pak. Ada di Jawa, pimpinan pondok pesantren. Hafal Quran 30 juz. Ribuan hadis dia hafal. Setiap hari dia sholat berjamaah. Tapi ketika dia melakukan pelecehan, akan dihinakan sehina-hinanya. Itu pelajaran. Yang hafal Quran saja 30 juz bisa dihinakan sehina itu. Apalagi yang tidak hafal apa-apa. Itu kuncinya. Makanya saya sampaikan, kalau mau ingin sukses dalam hidup, terjaga karirnya, satu kuncinya, cintai istrimu dengan sepenuh hati. Jangan coba menyeleweng. Itu aja, Pak. Saya sampaikan. Tapi engka to tu makkunrai mappakereng-kereng. Iya. Mate ga pakkutanana. Iya. Depa natudang lakkainna nasakki pole. Mamna pangka dede potong moco mo ega pakkutanana. Magi na mega aroane nalebbirangi ko warkop e na iya ko bolana. Nasaba iya ko ki warkop e langsung itanai, "Pesan apa, Pak?" Iya ko ki bolana, "Keo pole, mamna pangka, niru si wajo, keo ko lettu." Itu gaga koe. Serpi suamita baik-baik. Makkeda to matoatta riolo, iya tu aroanewe tellu, A, I, U. Iya ko tulle passukkui, salama rumah tanggata. A, anrena, I, inungenna, U, ulunna. Apa lagi? A, anrena, makanan, jaga dia baik-baik. I, inungenna. Inungenna. U, ulunna. A, I, U. Nah, dua tu ulunna roanewe, ulunna yase siba ulunna yawa. Jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawa aja nakatama-tama. Apalani? Magampang napala ko makkiro. Makanya saya wasiatkan, jaga keluargata baik-baik, servis dia dengan baik. Ya ko meloki, de naceccaki lakkaita magampang, eppa paseng, nomoro siddi, ya ko mejo katantarai. Lokki yolona pintu ya, jamaki tabawi limanna. Cengari rupanna tabaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Apa tasuro jokka? Aga tapodangi ko jokkai, aja takkeda dada sayang, aja tapodangi. Deng, salamaki, utajengi tu lisu, willo dongengi. De napaja ningerrangi. Iya ko engkai pole lakkaitta, aja na mega pakkutanata. Iya ko tudangi, engka gaga nabawa tampeai. Nappa tasapu pali-palinna tapodangi. Deng aga wakkibuarengi, kopi, teh, atau air putih. Iya ko makkeda air putih, takkibuarengi. Purai takkibuareng talengi, nappa tasapu-sapu pali-palinna, tabaui sarana, atau isappurubami sarana. Nappa ipodang, istirahatki jolo de wakkibuarengi anre. Insya Allah tenang iya tu. Makkomoki ro ko lakkaitta, Bu. Pajaiwi. Ega. Itu aja kuncinya, Bu. Gaga rapang. Makanya saya wasiatkan ibu-ibu, tapi engka kuncinna. Eppa onrong aja tasalai lakkaitta. Yang pertama, narekko matekko ladde'i, tapalio ko poppatta, nappa tasapu ulunna. Itu mengobati kelelahan. Yang kedua, ya ko pura massempajang subuh atau sesudah sholat duhur, aja tamabela pole ko lakkaitta kongka ko bola. Sesudah sholat subuh aja tassu pole kamarae ko de tappermisi. Takeddi makkeda sayang, toka makkibuarengi wae pella, ya ko makkeda aja na, aja tassu. Magai kemungkinan ada serangan fajar. Ah, ini. Ini. Paham ya? Yang ketiga, aja tasalai ko manre. Jangan jauh ketika dia makan. Onroki tudang okko tu tillau doangeng. Magai? Supaya tenangi atinna. Nangka makkunrai tuli nalampa lakkainna manre, itu su istri itu akan dikurangi keberkahan cintanya. Iya. Oh. Ega. Nah. Makanya saya wasiatkan jaga baik-baik. Tapi dalam ilmu hikmah, tajagaiwi. Aja na yolo messo lakkaita ko manre. Usahakangi aja na yolo ki messo. Messo pi lakkaita nappa ki messo. Supaya magai, cintanya tidak berkurang. Iya ko manreki, aja tabukai sumpatta idi makkunrai ko makkemaki. Mangunya itu tetap menutup bibir. Tidak sama laki-laki. Ya ko makkemaki itu ditutup begini. Jangan terbuka supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Tapaham mo? Iya tu timu riase'na makkunrai ko rapa iko manrei, namo iya tu timu riawana rapa to. Tapaham ni? Jangan biasakan mengambil makanan dengan melangkahi makanan, karena rezeki akan susah kita dapatkan. Iyanatu ampai makkeda tomatoa riolo pemmali yajjulekkai anrewe. Ya ko engka manu nangka bale aja tapaliongi limatta. Makanya orang Bugis itu napakeangi baki supaya beradab bisa diputar. Ya ko engka tau mala pakkanreang napaliwangi limanna, de nalai dalle ko de nurusu. Tapi ya ko koe mi yolona nala, tauwe murusukangi dallena. Jangan khawatir, Pak. Itu yang hikmahnya. Maega apa tu tau manre pades ka patoro e limanna. Ah, maccenne-cenne. Namo kalepa'na loro manetto. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.